Ate. Bona tete bona iye dibi na la ba biso miso na matoi ka kolongo obamba singa biso obamba sonta na biso odindi bango libolo dibilano na mboasu mboasu ni punda ina janga meno ba isina biso mene weni ja wano weni lino ndidi bia peso weni di malano dibi na la ba biso miso na matoi ka kongola nyutena loku pete wenge dimoko so nji wenge lwa biaso ni ka keja akasa mwena sunya yini biamu nyina ka kolongo momene amendetile nja ino weni awuno muna we ino mlala we ino ndidi biape tubutubu so nja mompe apongono be na diwele kwala diwele sonta ne neni mbwasu e nangano diso mpete na labo abiso miso na matoyo obwambwa singana biso odindi bangulu bulu dibilano na mbwasu ye bipoyeli babwa o dikalu TV na so wasonde bwinja na beni basu na basingili basu basonta na tete ikwadi mano kwala na babina obombo olondi bombo o kwala ikwali ndandi na babile no na etonda bibi ngona buna tiki obona ebela nende mulalu obali muladi obona mbongo obona ntone dilili obona tene obona ekwa obona tube nende nyangwa bana ombusa mesepe nende dikongela koda ngona bona tiki. E kane basu bakwala bwende makolo ma kongola koda ngona bonatiki disom na wemedi opo o ni ndabwe bolo dibilano na dikalu TV obamba jabwele dimbambela su bona tete bona iye wenge dimalani kwalia mutu omboa sawa mutu omboa sawa mutu ombada onyese dimeneso kwalia neni buti ayabela muna apo ngondidi akoka ndi abe mutu neni angame no jali anyu neni angame no be na kiela mboa na lobi pe na mu modi mwindi modi mwa ponda lingi ala mabola mabitu bito bate pulina bape babe nyongi be kaneni bombieno nde na munda wa simu ba ba bunya ba tobo tobo ba mialonde mialombi ba modi ma milonde mla milonde mlalu mambute ba lingia ba mene na bo ba sesona nine punda nyese be malingia de ba mene ngabi sonde di benjom ka ba so de ba benjomi wa di mende so de kwali amod bangol bulu di pepe di ken mende bia na teite ipola mutu o sawa yeye di bote so tena meli ba se na mutu endenje pe misungu na mutu endenje. Mutu ende ka elongi san ina ya wani mwaye uboa. Mutu ende elongi san ya wane mwaye mwaye uboa. Di bote so tena muna ayale na obusala muna ayabendi muna mutu kokala ala atoma neneni natinga nchikambu nyangwanga no kwemodia akumwaja okisemo akumwadangwa ndemo nana muna yabete book mene mbumo mbamla nate samba ka adiambole binalangwa mambo tene sote so neni nikanyatu bana. Muna mutu ayabete ede dongola nyango nya na nyangwa muna abi nya na mope ende mutu abi neni anga me no kwe muna nya mutu umende jene na jitalangedi bana bete okuka mama anongo muna mutu tobo tobo asisemo ombasane di mwa mwebe mwao na abote jokwele mo na tombele mo nje na mutu anga me no bula nya na mumi atiti ombasane di mwa mama punda ese abe mpe ba bi mabe na bwanu nde mutu mama anga me kwe mo butia obi baidi ulie mo neni anga me no kwe mo mini nya na ulie te mo nika apimbia. Ulie te mo nika apimbia dibuti sote muna ya be mutu mama awa adopita amene na mutu da ya be miama bosowa mbo anyese nyina mo muna abe ne butia bumlalu butata sote le neni bongo la muna ya butia bumlalu la butia no tumba ndakumakoka na bato basonta na butia wande wanga no kumakwe muna. Otobele mo bema bo obia neni wanga no bulela. Ee, muna mutu o yabela o ende nya bato bese nde ponda mama amenono na muna abotia o mama matanga adutamo o mbasa nedi mwao lamboka muna mumi na muna mutu basanga membene mboti iwo basanga membene benange dibo mama abotia o duta mutu na asontane na diwengisa le otete na muna yango ya mumi na momene ni ponda nde abotia no oduta moke muna ani dangwa na asontane na nuna ende mumi mumi aja nde wuma bumi beno mutu pe aja nde wuma bitu beno ni ponda nde mama abotia no duta mo okishi ete kishi nongo monjo owa abutali emoneni moto abote da amuwa no monjo mwa ndi nuya mumi ate mende diboku abote da amala nde mama aduta nde nuya mutu ponda te na wa epolango yena wanga mende bola ninka wanga mende bola ninka ye pasa na adute muna mu Ni kere kwana moto aponda muna abene no bola mbumla lu newa. Eh. Babote da mutu mumi mo so bumi mo moto ateme ndati amo. Tateme. Mutu banga botali emo sumwa na mionjo ponda tata tebeti. Mutu banga botali emo na bato babote ubula ne bima ba kishi babote da mionjo anga me buta so amo okumali emo jwala mionjo. Eh. Ombusa le na mo jwala mionjo umalani bolu boso de di kwa so na wan tata nun abene la mboka mbusa amba ankoka buta mbusa amba bibote di ba na ba mumi ba dukwa akumande okokamba sama mamane. Akuma koka o mbasa nedi mwa mama ni nkana mama abele mo alangu ya mona wa wende mutu mutu abe mbe mabobe na mumi ebe no mutu abe mbe mabobe na anga me no bola be na mumi asanga me no bola niponda mutu anongo janga me na abene epolo ye na babu no mo mama abe so mo mbusa niponda ojo jongele mona obi na wande wanga me mbula ninka obi na ya plande na obe ninka ombasa nedi mwa papa ombasa nedi mwa ben ombasa nedi mwa mbia nde muna mumi aiben ni ponda jita ombasa nedi mwa mama nyana ba kwana mutu ende ewa ibobi monde banga me no joise nyana mumi mo o buti adi nde mutu nde banga me no joise donc ama ombasa nedi mwa nyangu ojo kwa bibi mabese. Tele ni kana tele na tete na ponda tata le de plana neni mama tatu bakwa bato basontana mutu ba bonsa ni mo bote ya ponda nyina enokoka nyana oyebonsa te mo pona enokoka a tela mo pepe wange nana di maladi bangoli bona te ponda ina ngonde di nyabe no ba di nyina mote na po wanda na be dango di bese langa no tele buna baso bese na ba bien na wandu be mumi ombo wandu ben mutu mbo wa mama yende kwana wandu ben bonga leye muna mutu neni mutu anga mino sabanga momen mutu aso bu samba lo du mama tumba di neni. Mambo ma tumba di ninka na itakwa ba mama basu bata ba bene ba mama pepe bena ba mupise babo bi ala luge kwela mutu momene oni ponda nuna inokuka omimbudi wado ba luma mombo anu mama na ali jokwa nyana nyangwa mutu momene asikwe bebe mabese na teite abi mutu moyena ye na nyongwa nemo aluma sonu muna pombo anu mama na ali jokwa kwela mutu kwela momene kumbasa nedi mwa bato kumbasa nedi mwa mbuwa neni mutu anga meno dangwa nje mutu anga meno bia bula butiani ponda muna mutu ayi moka pe loko jita jita nyana abene mlopo mwa oba wele mo ote na anga me njokwa bula la mbule na de kiela o de muna mumi ayi ben. Tele tele ni nana bito owenge je at accept so indi na lingo ndita joko ita yala na yale bia ne lungele no ya pana ompudi bangole bolo boa ebi na tete neni mambato matumba nyana uben muna akoka dumlambu dumlamba ponda nyapo na mituko di bako anti ba mutu obela mutu Anga bena anga jawasi anga babima na nika bato ba nyonso enga biso na bene besombe ba bitu bena be wewasi bena besi kusi ponda po bato bena banga me wala ne ba uma jokwa to banyango ba pepe kwani bakwala ninka baibe mpunda kwala mona babo tele babo na babi na longela ba na etombede ninka ninka ninka. Na tei tei longe wenge la plana bana na bayeti babene kpada tobotobo ya tombele nde kana biso di beno nde na bikwadi bo di makwala mo na bana nika nya takisa ne so nde ponda wenge nya pula nde na oye ite gbam gbam na mutu nyona moja lokwalo ole mona ninka wa bene no do mlambu wande mutu longe longo diti na pedi be kalamuna bedangwe di bongo banga me ndi be ninka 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 onyana bote aponda muna mutu akokano be mbobe na odo mlambu ke ande mutu ni kende na ani jawase kane ndi bakwani ni ponda mama adutamu akwasa muna okusilambu ninka oibinje nika ndi nika ya plandi kwana wande mutu butiana wenge wanga me nongo jangame osi tunguya ningiya tunguya nde ninka nika nde etano nde wenge na ibi nje ewanika nga bedinge dinge so nga nje ye sukudu bato bese bati pe tumba te nde monde eta esukuda mbale na yambaki. Esukuda mbale na yambaki owenge so neni le na dibulana bamba na babeni butia dumla mbu budi bwa na te dumla mtano punda po lenda di langu ya babo neni bamali anonyu neni mutu anga meno bena omimbunde ba ali enomona abi ejoe aitombi teni punda mine punda ya bupe nga bumia mene de popula mo bunya mene ibende na njamo nu ya wai nu atandi we bise bato na bato basonta na boa itadi ninka lipende jana na kiela boa nyabende bwa ke mutabibi mbabesa. E na so nde ibe lambo do la takise biso kwa etande na tante ango ombasa oncle ango mbasa ina ene wa wida ngiya abele wa akimia wana timbambo wa yana wa mwawino wala isidoti wenge okime ete muna mutu wa wana ndito ina alani wana tena osunja yebe di ya bulana ja bolo ne ndimbambe yetani kandi babile numu da bolo ne mo isi di nkoka koka ndi bana be ma wepe okoka owasa idangwiti ba basango babu na banyango babu nyana bo mo mene be ibe mpunda jita mo me sondi be ibe mpunda unyana punda wenge nyinde na a ba ba mo kwani kasu dise ni kandita kwa kwa itande na nyongonya wa mende ajise wa alangu ya wana mutia na tata biana wanga me nongo janga me nyana wande mutu muta na punda obote no ojene ninka onyolango wande mutu wanga me nongo janga me usi dangwa dangwa nepe wa dangwa te tata dangwa de ninki ya oyi dangwa pe ni de wenge nika ititi. Wenge nike titi tatanso nu mutu nyina nya bene dumlambu dumla mtano mo anga di jela nyolo ne joke la ulanga de tomba ne na abi na momena na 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 ndio ban be na be mimbu ni nyongo na mbutata be joba so dinga dinga batumba na njobia na na bente ni hapa tambu ya plama na bi jokele na bi wengi sane mbota mbya wasi mama tumbani. Mambo ma tumba nde na nyangwa muna momene buti aponda no muna abene no mbulombi anga men ujumbu ya motobotobo nya jokele lawo nika muna eno jokele kwala mona nongo kucha sisa nyolo obolete koma madiba wele soki usungwe nyolo nu mutu nyena nu ibe mpondo kwala ne muna nika nyana awodi nyana ebe mpunda nu muna nika eno koma madiba nyolo aibito na kucha ya pla mona sungwe nyolo ya pa mona bwenani ombusa nika obote mama aduta mbasa akwala wana nika wawe no wede mutu wa botea ojawasi ombusa bilumba na nika na plande na obote jokele na ni kucha okele bwam nongo ekumesa lisungwa mo biapi nika nyapanga be bilumba ba mobi Wɛ́ŋgɛ sɔ la ábɛ́nɛ ndé ɓamalɔmbinda na níka ɓé ɓeyabɛ́sɛ dibi pɛ́ mɔ́ ndé níka ndé e tá kwaŋ ó páŋga má maŋga má ɓoɓé. Osóko tɛ́ níka ó wá moto a dí mbúlɔmbi ɗóm lá mbu wǎ tɛ́ ɗôm na mítánù kɛ́ má maŋga má ja wá nyólo mɛ́ mabúsá pɛ́ dibóki mɛ́nɛ́. Bona tete bona ye myɔne senga no nya yom se bie pone se mama Alice ndabe akwana minyo bola ne bipuma bisat lusingi ye ye itonda tata kwadina wanya bene dum lambu na mo dum buta dum lambu ojondia na te dum na mtano na ponda nyese ni na wanga meno bena umate jokele onongo ponda onongo kucha osungba nyolu onongo bipuma bisat wele pia pia osungba mo ma yese na bamna opange mamanga mina masubite watata maisubite na osume motata umeneri kukamona te mutaja tambasa ibende lambu lipepe tata so bantu pe bina baposo dum lambu na mtano babulane message babulane mabese lunge labu langa meso jali enyo na unala ni punda ke mabama mbuti apo punda kwa ita madama bele maputia bano ngo mbulu kwa bala wende tata ni punda so wabele no dum lambu na mtano to ni punda ko wa umala mpetende ibe idango ya koka oneni nyana watata onsolo ndi ngondidi wasote ngondidi jiminge wa jiwanga meno bula. E kwa eta nde na muna mutu umi mbu to dangwa la ulangia mboti aboti no onyolu nyanga me mpuma muna tena mabongo ayi mabusa to jika ponda nde ayi mingi ya ponda ni tombi ombo wao onyana ponda iwo maba matande na mune mbia mu mawe asia mune mbia diba nde ba se jova bidangwele ba nunu bente na wawe nde numu na nye na wadangwa ndenge ya tonende kaneni wenge bandangwa no moto abusa nde na suna esungwa tosisi ya de mo nyolo nyese omokonika eita kwa ni mboa numu na abusa mo te nde ba kwa nona we numu na okwa bele bwa lumene mone adangwa nongia emadangwa toneni nde oko pe kwe momene ayi mabusa tonji aponda nde apoma pe jingia ni nya muna mutu nde mbia jita ma wasana seto ka wenge ye nongomba nde kwa eita nika. Keki so te o laba ise na o jene longo so nje wa nika dimpambe ndi disita ditengene obwana mutu abote ndi mboti nya kumamo nga ponde panya ndi wana moto te abulane kaneni mongrema makwala. Dimbambe di sita di pulanika nde ponde panye e ponde pany pany e wany mambo momena di kumono nde o kasa ka bato bo bena batande bengele mo nika enyamse dimbambe lasu isalu pe boso onyana bato bo badambi ni ponde pany pany nginya jita nike bodi dimbambe la lunde dipoma wala mbasa yete na wenge le jene na de na pete di timba na mbusa emende nde pula mboko ma bekwadi jita bato baja bakuma sonta na kwang nde eya epenya de penya ena ala te na eye kwang ebambo me madolo pe emende pula na mboko ma bekwadi jita mibe ndonga me ya su jita di bekwali ya bebema na di sonta na biso la mpimbi ya ndi nyana di titi pe bola kanje di mbambe la su na mayabe masu ma pula no na di kunde de la mbula ndi kunde pan pan nyana ni tenge. Titi pe bola nje di mbambe la kwa nona di dikwa so tena ngonde di nya te mimbu dum na mtano wala mwaba mwambu kube mpeso manyangu mimbo kanjo biso na biso na punda na wanduwe makoloma ngona bit ngona ngona bona unateki ni punda so ngonde di nya be no dum na muna mtano wala mwaba ke ya punda ina ina solo ja ko to be wona mama ko to be pe ebola bu pe yendi na yokwele bato neni banga mendo odangwa umbua neni banga rosa banga nyu ke umeso na tobe na ponde panye pot ke biso mo mempele na bene jomna batu dango ba bandiji oduta ingona wasina batu babe. E otengene di ben na ibi nje. Ndé ye atakisɛ́ bisɔ́. Mbá na bulé na ŋgé á ndé elaŋgisa yá ndoŋga mɛ́ ní á sunyá kɔ́ dá ŋgɔn á Bonateke. Di kwá ndé ŋka ná bisɔ́ le atimisɛ́lɛ́ dimbámbɛ́ ó mbada jipɛ. Na mɔ́ dí lómá myɛndi ná la púlá ɓána ná ɓá e jókwa ó jipɛ maɗá másū má mbúa. Wa kusá ndé ɓána ɓá ɓá, ɓána ɓá lálu. Tɔ bisɔ́ mɔ́ méná ó téte na kɔ́ dá ŋgɔn á Bonateke. Ibɛ̂ ɓɔɔ́ ɓéná ɓá ɛ́ bí jipɛ má maɗá. Ibɛ̂ lambo ka farinya mbu ɓɛ́ sɛtɛ́ múna ná njé farinya a kwálá ndáw ná a ɛ́ bí. E didu tí ɓaɓɔ́ dí ɓélɛ́ ɓaɓɔ́ ná ɓá e jókwa. Ɓá í pɔi na é bí njé é ɓɛ́ njɔ. Ónyá na wa mɛ́ nyaŋgó á múna o ínyímɛɛ tɛ́ múna. Nú múna é maá té. Na í dúɓɛ ná ɓá ɓána ɓá búka bisɔ́ dikala diwɔ́lé ná o tinó kpɛ múná ɗómlá múna mtánu ná tɔ lá ale wá ndé jókwa lé e té. Wá ale bíá. Njɔ nyaa wá na bisɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ jǐta. Nyá na da le ndé ɓola ní pondé pain-pain ó kwá dinɔ. Nyé ná ní mǒŋgo á bisɔ́ e matoŋgwɛ́lɛ́ bisɔ́ tɔ lambo. Bisɔ́ ná tɛ tata ndi dí ale jɛŋgɛlɛ ɓá ɓána ɓáŋgá mɛ́ mpo jókwɛ̌. Nyá na níka ndé ta kwaŋ. Ŋgɔndé dá jókwa ita. O malá jókwa jipɛ, o maá jókwa mbaŋgó, o maá jókwa kwɛlá mbóa, o maá jókwa lambo tɛ́. Ndé wɛ́ŋgɛ yá ndé bíá ná bisɔ́ le pɔŋgɔ tóbótóbó nyé ná ní tití. E yande wenge bona tete bona iye. Ye mona yande biana ba be pongola mula tubo tubo. Ndi be nde pongola mula tubo tubo nyana e kwada suya wenge yende muto ombwa sawa. Ni kamuta aya beno akoka pe. Ni ke no koka asi biso tebe be mabese oibite jipe nu mu mimene uno wa sawo amene de diawa ala wa sanu ina nu bi jipe. Nongi so te so odi bangulu bota tana ni ngonde di nyako kaso mna muna tano mabambo. Alo mbwa ngonde ende ngonde da joko. Alo no so wo. Ban bina langa no so kwalya nyabu na baba seme di waleti kade no temsiana webele batu bati tipo. Ni nyama boso. Mio lumene di monde mio pitu ke lwe ma nyang ma nyudita. Ni ana di wodi na di bele bana baso na ba ido. Dine pele ni na ba membe bele ba bana ba ido kwa ba mempe ba ibiji pe ma da. Batale banga be kuta na nyomene tete na koda nyu lo sele le ba be na ba sibi na ba kabana be ma place ndi po o o ma be no le ba ba le le ba mo. Kande ye nya na la wolo dipa mkekele o nje ye mbale inde na la wolo dipa babo mkekele. Dije iteni kana le jokwa pongo ba be ko kiba makwanga ba yi farinya. Ndonga meni be mwatanu mwango. Umene de jene tem dom lango na itanu. Ine ese imako ibe mpunda e na dimbe bobunya kamoto te aben lambole na mende don kwa na wana nyula ndi aipoino. Una tete bona iye. Lo sontan sona ye ni kwadi ya ye mwese ye ni biamu. E kolo bodilo muto ombo asawa. Muto anga me mbia be abese. Ja kwa le pe ba be la dube. Ja kwa le ana muna ya bete ende basa ni mwa muto ya bete ende basa ni mwa nyango. Na bota mi mumlalu wala na tete boa nyango ale mo neni muto a butano sabanga nyulu. Domlambu na bota bu di boa na tedo na mtano. Balie mo neni anga meno ojowe bota di dom na mtano pe asele solo abi jipe abi jowa abi neni ba kwe no mbo. Tata so ma so te odine wala na boso na muna abi asote jokele abi ajowe abi ajipe ngilu ne mose bulembo ke aso monde abala petende jokwa neni nyana di wodi na muta kusiba dine pedi na muta jembo at nu so jembo aye mele jene biange na be ma be se so ba bono ba na bi itani nyanji e na ibi nga utete na konda di bali de buise bumi bongo unyana wa bojo kwa bebe mabese okwe wa mene ka muna mutu ka ngode da muna mutu umboa o jajengele di ba di mapo onyana ponda po be kusedi kanje bato bo ba kwa no nyana ba kwa na be kusedi ponde betiti na wale nongo mutu ya pla wa no bene moni ya pla wa no se bene mbo wa nyena ya kase no mutu ibe nso mo no mande nongo no mutu na ji ponda penye de tumba Wa sisimɛ ndé na wa tómba mú mwá ɓambu, o ná ala ndé mwá ɓambu na mtanu, o tii kusa diɓa. O tí á ndé mbóa papa, o jɛ́ ndé te. Mbu mɔ̌ pɛ́ má ewá mena, wa tómba tɛ́ mɔ́ na yá dí lɛ́sɛ̄ pɛ́ la aɓɛ́ ndutu. Mɔ́ ndé ó mɛ́nɛnɔ́ báná ɓá bíto ɓɔɔ́ moto a timbi ɓɛ́njé na é tana púlá ɓɛɛ ónyá na a wɔdí ó jeŋgɛlɛ na mɔ́ á kɔ́sɔ́ tɔ njá ndé ó ɓosó na mɔ́ á timbá ɓɛ́njé na é tanɔ́ áŋgámɛ́ ndé. Na ɓénɛ́ ɓé maɓɛ́sɛ̄ pɛ́ ɓé kumá bupɛ í ndutu yɛ́sɛ̄ mútu á kusanɔ́. Nyá na wɔdí ja jeŋgɛ mbóa na lósɔ̌ na mbá mɛ́nɛ́ ná mbá núna ná póndá e tómbi áŋgá. Na má kumá kusa ɓé maɓɔ́ kanɛ́ ɓá alíɛnɔ́ bisɔ́ wɛ́ŋgɛ̄nɛ́nɛ bíto ɓá dípa ɓɛnɔ́, bíto ɓá aɓwá ɓɛnɔ́, nyá na timbi sɔ́ wala, wala kɔ́ moto a bobé. Otimbi sɔ wala wala kɔ moto a bobé e di masomɛ na ni kebola. Lalo mpe so tɛ tata nkwala na odi kokala ngonde di sɔ. Ponda nya bram nani ponda na nini ma ale tata ngonde di nyina ni kwana na apo mbadi nyina nina bape nina na pongo buta nina be buta ponda ininga na abi na momene amowa ombadi nina mope ina atombele muna okiele ndimo okolo. Na kwande na ombusa dibwese mwaba muna mtano. Wa poso te mwaba muna mtano ke wa Obusa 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 dialese mwaba muna mtano. Nyana butia mwaba mwambu. Wanga membe na wabe ni bitemi di balunge botenge wa. Nyana toji diala ya dipe disidodi. Bisukulu batata bande na muna mate na te adibia na na dine dine lunge peli ya plape mona bwe dine amande sukulu. Abo le te sukulu atomba mwaba mwambu na mtano. Ke na niponda yese pe nya atomba. Sengande na monde ya didi chino monde dine di bono atiti na ya abende dine lambo unya na ponda ita nya atomba. Nya na muna alo no sukulu asonge pe na bane bana ba bitu bena ba lo maba. De bati bi be sukulu. Unya na ponde sukulu ita edia. De di ba pe di tala o. Utalo sukulu. Abongwa pe Muna. Muna omboa. Nika ita kisemo. De wenge bana jita ba kwande na moto atiti na na sebo le sukuda. Kem ne mapulana na yende muna omboa. Ne mapulana na babende na ni ya pata moto na plande na moto ya po bamba na yin sukudu yese na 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 mukwano abende ponda po directeur ponda po ministre moto aibi ni ponda nyinde tomba ni tomsela ponda la timsende biso na musa. Ni tomsela ponda la timsende biso na mbusa awa nyesengane biso awa ngondedi lungele ndina nunya po abuso tetenda alomo wabia te sabanga wamene wabia te jalia wamene ke tete amene po wangudina nune nyan po upe o po ibuso anonge wana uponge mbuta yeye otatanso ponda nyabana mutu ponde panya iwana isukulu ba bajita ndi ponda kwa mama aponde mbo nyina mo ayikusimama wala ujokwa isukulu batobutu ndi atiele mboa ukabiana abia msongi abia tese mboa ni mponda wengeso nje awane na bana batata bo ba kusena di jokwa mbasa mwa ba yebo ndi wale tu nyumba babu bibuleti babu to la kujia wane nika Ben na kwale na bo mdingi mabubi nyana bana bo bwakusa jokwa la bwa mombasa ni dima basongo ndo be mdenge momwe na wadangwano mumalanda upasi pepe ne bana bo bena mutu ayombi sukulu di kwali abana bito buka te na bana bomi bese moto ayombi sukulu nde anongi mdenge momwe na mwapimba mo a ombasa nedi mwa jokwa akusu ano nyango na sango A ombasa nde di mwa jokwa lena akusa no mboa au ni yemo. Ana alande bu permis denge mena mi mala moto wende ma pimbe mo. Ni ya muna yana bana bo ba wam. Ba po ma ndami ya ndenge mabubi. Bane bo pe moto akwana kem se ni kade mama alie numba. Ye bwam na seti bana mbuso. De jita bana alande onya mudenge mabubi yana ne nune se nyana je irumu ebe mwa yangu nde akusino ba bule nde nyulu ba pe na mala. Ni kanya wana so di di madimande na di meno wendu. Obe biso tatani nikale nde kwa mutu ombo asawa kwa te mutu kende mutu omba da ese nikana na ngono na bitu nje ya wane ni nginya tete na ngono na bitu so tatani nikana wa podi ba wuma wa wuma boy tete buna tete batete batana biana mutu nda popo ngembo ya bande ne wenge ngono na bitu bende bitu baba bande bandi ba be kokotinti mboa ubwa na mambo mamboa maybe baba bande be kusidi jokwala bwa la bwena nje ba no pongo wenge batumse biana basokwa bele nganji punde punda wenge de wanika job ni deji na kwa sanyende wa na kwa itande na ndoma mumi abente ikwadi ngana munjao ngana moyo mwambo ngana nja. Ni ama kwande na ye babongi ya ba sonta na ni kaba ko inu aba ko inu mbwa ba basipse ba mimi ponde wo se ma di kala di wole na wa dimbia na wa bole kwa sanu mutu asonta ne na po inu mbwa ngo. Wa wa malande ibulango busu wa jande na wande. Yana ndo mangu atete msia wande wanga mempo. Mambo amo uyuma bumanika mane mambo amo pe wa bumande na ngo nyambi bu makanye na e mapula na mutu asisi. Ndenu mutu nyawe upo umbo monda po o o yambise litumba abe ipula wa uma tibende na ndo mango nde abai mu wanga membula mo ipula wa nyani kande ne no kwana muna mumi akokita diboki meno mende mo apanda na mbua. Ama ala buka ya uma na mume nyana be jedi ba ume wo to gbande neni dende bito. Bito ba ba bete uma to bende na ba be masonta ndele neni ba be nende suna la mbuni nkai ma be babo. E ye sota na bitu ba ba bete uma to ba be no sota nene ba be ndi suna la mbuni na ima be babo. Di bamba sugende na di sota na wa ni ngono nukase munja muneongo ndomango. Wape emiana wapo malande be mutu ombo ani pepe. Kabiana okasita nun bobe wan ponde we atenge pona wape wale de ba. Onyani bo ina mo pepo e ba bo an ndi bila bo pepe bi waso. Dikeja so tana buna tete buna iye. Do mene sone ni mambo amino mutu ombo asawa. Pola mutu yese na ba. Kanji boto no kwala na onda ese na wasingana mu modi mwelange ninka mwende modi masonge mu modi masonge mwende modi mwena mwa nganda bitu. No la wasala teme la woja ndi so la bendi kwala odikaro tv na ke epola muto yende botia bunya babosu bambu na te bunya bosu bambu. Ibanjana muto ndi abambe muto ndi ewa epwe mboa. Makata masibite mo mboa bensepe nya londi. Ibo de muto epola tobo tobo. Ndi mo mepe abi polo ina aben. Ye ye maso bosu na ba tata na bito so omboa. Osumute be dabu ya biboleti bamboa na nika. Dinene peso tata na bantese na bito ba mane. Bantese bito na batule ko. Mama bomese so madia ndi bambenga ni mpunde panya ni timbi pona. Papa ya ndimba kana ya lope wa monde wanika. Bana mongende na punde panya. Onya na to ibeda su ya ya bana na sen jane ala mutu. Jane adita bende di ya bete mutu. Ba to msende muna sangu nyina nuye muna mumi ba to msende muna jane. Nde wɛ́ŋgɛ yá ndé ná janeya a yɛ́ múna mumí tɔ é yɛ́ múna mumí, múna áō ndé á timbá mɔ́. Ónyá na la kwálá ná bisɔ́ pɛ́ di ɓɛ̂n epólo ka ɓomí, di maá ndé ɓesukúlu ɓɔɔ́ ka ɓaɓɔ́ na búsá ndé makekisɛ mɔ́ ónyáŋgi bisɔ́ dinɔ̄ ná dí ɓolá ka ɓaɓɔ́ e. Nde ó ɓɛ̂n ɓé mabɔɔ́ ɓéná mbálɛ é ɗɔlɔ̂ ndé ɓomí. Ó ɓɛ̂n ɓepólo ɓɔɔ́ ɓéná mbóa a ɓomanɔ́ bíto, mbá na e maɓáŋgá ná mútu a ɓɛ́ pásto ndé níka nyɛ a takísɛ́ mbá. Ní a dikɔlɔ́ŋgɔ́ ndé ɓotea koba na ngíndi ná mumí la ipɔí tɛ́ ndá miti pásto nyɛ ndé mumí. Pɔ́ ndé pányá ipɔísɛ́ wɛ́ŋgɛ̄ ná bíto ɓá ɓɛ́ ó ɓepólo ɓɛ́sɛ̄, ka ná dí ɓáísɛnɔ́ wunja, ná bisɔ́ pɛ́ dí tɛ́mɛ wunja ó ɓepólo ɓɛ́sɛ̄. Nde di ɓɛ̂n tɛ́ ndé wúma wɔ́ é ná dí tinɔ̄ ná dí pɔ́ ka ɓomí. E ikwada mutu ye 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 yɔ se bien one e je na esenga mo pe nde ma mongele mongo na mutu ende wa ina esianga membe na amande pinda na mumi ipola mutu ye aben pe mo ya mumi pe ye o tatan mboy na ngano so ka lambokani pastor so ina nyi mutu ati mbasote mboa nana wa no pastor wa ande bolo wa so nena wa mboa wa ngon mboa nyi epola ngo ya bebe so ndi we dititi kwa na mi obena le pastor wo leta ensenika de jende odi mbambe la be pe kwala wani ngana e basi nde boma mboa mboa e boma e basi e basi esi masunga peto moto moto ndi awase ngeani nani male na tete na momene sete na pastor ni nya kane wana wani wambwa tete disi ben soto na mbona pastor ye na ye ya bitu de jende kwala epola mutu o mboa sawa yeye punda ni na nyina leno wa boso le pende plana la dina la ndile sula di bango le bulu di kwale sote sona di mumba tene ni mboa ina ngano nya kwa neni ngo de di nya ko kano neni ma no di ba neni nya bia no jowe neni nya bia no sabanga nyu wenge sola andi puni panya muta busite sona mboti ngusa be ma be mo nyolo be na ende msamba osumbo pe sote te nganda nyu ya teme la wunja la baise la wunja nitosuninga otende mwe no mambo manyana nya mese di batu di baise kasuninga bana di munja msusi dikaina di bitu be di kulamo mongele mongo oyi beida bitu ba lambutela nika ba kwa ya meno tini kabiana be kusitemo to lambuli tina di bula umedi be be. E tete mwange mba bobunya bwa bito na ibinga bato bese basonta moka mba botiti bunya bwena di mano janda mabato di boto mo di sangana bobunya bwende na bunya bwa mtokisa bunya langa meno langwa nje na esimale na biso nje na la pula no nde bwande biso wana mbunya bwena moto te abangse no bota nde ala sangana obese te moto na wabo bunya bwende langwa wana nje akwande na ibi bakwana tem itande nanga nje na ajibe nyana mome na ibi to yanje no wala te jita lange di na abaise na biso di mande owa uma ubanje nyonge nde na wa uma itande na biso ka biso bo association nyasu nya koda ngona bona teki di be na mi mi ama asisi atenika di be atedie ya jokwala mambo mina mina mongwa ne biso yana ba akwa wana bito ba ya nga ba pla bito ba be utono mutu awana te dola umbuwa nyimunya we so di ben ni ni mponda nya nganda bito di ma jokwa yana la pla na ni ka biso di muno jokwa biso be di tombe nde owu te jokwa na wa ko tombe lo abele na bato ba ima ko nde mutu aboto mbota abobunya ala alangwe wana mo ende wala o wi mas ni wi mas so wo so nta ndi mo na nje akwanda na o bakwana la ndi mabato fete ni do ne di bote di file di ma fete jita la bube ma so nta ne onya ji bobunya bwima ni ka nya takisa nso na ibinga biana moto ande didi bato banga me nde bwa mo bible nya ikwada bito na alangi biana a boto didi bato ngani ka ina nyongwa mbiso yi di kwere ya na nga ba kuma de ba Bito bibe na balangi mo basonta te nyani kadidi wano dindi bangoli bolola mutu o boa sawa na la pimbia ti bipe weni bakwande na obite we wawana obia we weni wabia we numara yeye mona luwase soni mio bibele la langi ano mio jeye na mutu anga beno okwaso na ponda wana mio la sele wara jokwa ne lupo tumbe bane lema lupo petela mbe babo baye maboto nika ya nika ndidi. Nayebi nga eyange nga tibi ya nde nayebi na nongi anda asondelangisa mbani ka neno wana emanga mpe vinaigre osaka na pongo nde momba mene onya na i atelier ya 8 mars nika otendela alono jokwa ngedi mene dibele nde na délégué d'arrondissement ombowa nya basu bandonga mempo de na lango eta na dita di ko mala lutino dubemba na loma na nyama ne mayang na ba ba ye ba pe ba ejokwa nya na obi te ka i brochette ya soja ba lie no biso pongo weno bene nde ma ombo ango wa meno pongo mo ima yo ajanda mo nya na wa bia pongo mo na ibiso nje e bene biso njo nya na ngadi ma place de bia ye bwango ala janda ombo amutu mpepe bebi abetanu ke wa me wo no pongo me gbe abeba na ibi nje ye nika. E wona tete la soma mama alise yo se bia wone o ja kwa pemona ndeli wono wa wan kwa tatan imere tumbe monda bolo nyamo na bato ba sonta tena mota titina bena mutu osawa abia tela na atombele bane mo ebola su o dindi bangoli bolo le na di bie na mbo te nanga na mbo anya ati abeno na biso pe di ne bo ake dini kwa do no wa kwala ya tapa so tobo tobo na mutu aye jokwa bia sabanga mo bene bia bemba ni na sete muminde abwe mo mambo mese ndi ubile te babo baima dina la posula bangola yeni bulu mwendi mwa tobo tobo kuna tumbe mbua mwindi na ji. Mwendi mwa tobo tobo na tombe no mbo wa mwindi na abito ango le esele domonela loshino di kwene dia na lambule te biso bese di bete lambula jokwa le te biso bese la ala jokwa mo nika emagbele mbo asunya sawa be makuma pe yoye biso na bambe ibi limenge nde babo na ba ijanda mbo asu so ndi we me yo yinde punda bisala uboto mboti bukate wala sangamo edi we me yo na biso pe dibole na dola sunya biso bito pe ebate briki bo onyola bulu kibwe na gba longa bembo. Dindi bangoli bolo dikwa na mo moti mwa bito tema di bonsa ne no ni kwadi kwadi temo indoko i tanu ya isuka jaba sene mi odina wa kadi kongi mutu nya po dindi bangoli bolo ponda ya tongo mete nyuka jabe di biana bito ndi ba be no bo bobe bina ba bito neni ba ba no ndi ba solo manyango ba bito neni ba nga no lule miano na ba be wuma yina ya be ba na ba pe ba kwali jatumba sote na wa kadi kongi labo so le ndina o se te di pa kekele lo me mwendina ine ngon ya ne so ta waso na kunda na nyole ka mwata ni ngon o ja ko to melani wa ba so na mena ni mbo anyu nyawo ibe ndi mwata mwa ngon wa se so ma mwendi wona o bu ile na unda tata ndi na mposo ko pe ma to so na nomba bato nde nya adipe bato bese ba lo tete semina ba la mposo ko ke mbo asawa nya tebe wo lo ma so mwendi ko ngona nyuna ba bi na ba bi ba sele son tamo ba pe bi na be be so le ba so le na bo anya le buso. E mwendi mwa tobo tobo na lie no ana mwindi na biso be na la unya dija koto ne ti beki be iwiye de bane pe be na ba dia mambo be na be dute manyulu ba son tane na mbo anyinde po wete ngona bonatiki ube mbwa na ube nya dija koto ne di panki to moto di titi wututu. Ti makula wala mbula tubu tubu buka tena wa pe wembe na wamena ni mbowa otende obusi no te bende na wande diba to bende na wande directeur ni ndongame emengele ngon yese yese na bambisi benda ngona bunati na bata pete dipankekele wana son babe na batia bana nga mamboa son bateme kamutu mo onyana ebibende etubi diwoto so. Ebibende etubi diwoto babese so atata na mutu osawa njeye na bolana lo mutemo endika mutu obaise so na wamena bitu batindi poyanji njeye na so ebola mutu na asontane mutu sonye ngono na asontana mumwendi mumwe yana isoloti na pondese dia taksema bwa maswende na la bile bato na bayindongame indongame oditalaki inde ndongame ya dana nyo isima wa ne mboa tola ne sontana miolo maajuma nje na lu lutiana lubule na babe na batiti wele sole na myo bayi na bayiso. Ndongame nyasu etiti wututu ní kapele no ogbona teki wana ben matumba matana daka sande mo tumba te mo di mo e me de ba ise wana wa de du wa de wu ba ideni na miondo ije inde onyani dongame ngwa gba jabule la mbwa sunya bona teki moto tenu membe na momena imbo aben gba na inge ote na mbwa sunya de ubusu asene peto na ye ndutu etiti ndutu topo aye onye na biso besele te wa modela alunga ben bande ba ben ma biye me na ponda ko biso be na lewa butia kubana ngidi ti beno ma biye ma penya pe ma be ma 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 bata jondele ndungame ibe nyonga bato bese na bamdi sambito moto ba ye ba isonta ne ba poete ba mende biana ni ndungame etiti umaluku ne nde ndungame nya lunga la mpo na wala la mpo abusu. Ine ndongame ya lunga na wala mpo abusu kela basi suna wala tata na ni ni bango bolo mende pete kasa la luma mwendina bito besa bambe o makolo ma makotobe masawa mu modi bango bolo di tela mina lo yedi kwali ikwada mutu ombwa sawa nyana manguru ngwete mabambe bo anyesi tata nyina bakwana mundite mulingi momeno na dili wandi kwali bikwali na otete na mama nguru ngwete otete na mama akotombe mabitu lobonsa ne bitu bena bamale manguru ngwete na epola mutu osawa yepe epola manguru ngwete nyo le jonge ni ala mombo anyu. Nika so di makwali ano bi mambo de walote ojombwa omuntu mawasi mwesi bitu bejita kaina yani kaneba pe na bata no dipa nkekele na diteme bisoma makuluma indonga me yese diteme ya diteme te busa su yende mulomu ndene wena mupolu ngambo bisope disontana bisope lena bisope disontana bisope lena muto ende eloko enamsabe ebwedi te tumbale slaba la wonde na nyonga mariba yo sontana muto ende elongisa ende eloko enamsabe ebwedi te ke nyonga mariba nyabolele tumbale slaba bona tete bona ye la ande sula dindi bangole bolo lena la bato no tinsele ye tonde makoloma koda ngona bona tiki ditala masoma na emedi popo ndongo dongo na biso didi som tampe deni atano mnyenge na abe na biso ndi na timse peto masoma jita nyola bitili dia wano onyola mutu o boa sawa kelu sonta ne jena di kwadi no mutu o bangola ales na ba mutu butakokalao neni anga noko kamba samwa nyangu neni anga noko ka utambuli buwa na tedum na mtanu abia osabanga momene abia ojowe abia okwemboa to alote diba abia neni abunga nomboa to ekosipeni msimama wala diba abia na abe mutu bingana amalape so wasana ongwe neni manguru ngwete mena mapona malongi mbwa kie diso mna dibo biso bito na matoyi obi bangole bolo ibila no na mbwaso Bo aso di kwa na biya weni di wunu obita we wawanu obia weni wenu ke wa bia weni umara bambe sena ba bayom se bie ye ya kwa sona dindi bangole bolo osubi temo wenge ke sondi umende jene mo ose pete mo sondi ba mende pete le mo mondi nyana bato besa bambati na bena be be jumba lwa mutatano ke jamande bio donga mena wo kinya ye mende kasa mutu pepe kana kwa no ndina mu modi besa ba kwindi modi mina la kasa no ndi bitu dikeja abula mama sidor asia nyongo nyongo nyana numu mbale nyolo iti mo bwa mtet na punda ase nongo suna bumse na nyolo etimbimo iso na lutana so punda mene sangu bena. A T.